Dakkel problema para kaditi motorista ti agdama a sitwasyon iti daytoy a paset ti Provincial Road iti nagbaetan ti Barangay San Pablo iti Iliti San Nicolas ken Barangay Baay iti Batac City. Sementado ti kalsada ngem timmalo ti sumagmamano a paset na daytoy a rason a narigat a dalyasaten. No saan ang pamilyar iti lugar ken alisto iti panagpataray ti lugan, posible a pakalaan ti disgrasya. May sa ni Manong Carlo kadagiti inaldaw a dumaldalyasat ditoy. Kunana nabayagan na kastoy ti kasasaad na ti kalsada, ngem adada kim marupay kadagiti napalpalabas at tallo a bulan. Di kaya ti kakaro na sir, mga kopay lang, 3 months siguro. Well, Dandani ka madi makapagnan. inaldaw kayo nga magbagnat ti sir, saan at epekto na kanya yun dito sir? Kaya marigatan kami sir, da baka maperdi pa deti lugam min, no makata may tama ka dagita datakil nga bato. Mabaling ko mak, simpaan damot laeng. May sapay kaditi problema ni Manong Carlo ken dagiti pada na adumaldalyasat ditoy ket no dumteng ti emergency. Adda iti sabali a pagnaandang ngem adada yung amin daytoy. Kabayatan na kuna ti Provincial Engineering Office nga inwayat dan ti inspeksyon iti nasa o kalsada. May sa kaditi makikita da temporaryo solusyon na ket iti pananggabor ti grava iti paset na nadael. Actually, na pa ni-inspect ito yung resident engineers ni Sir at that time. Nakita nga dyan po, masungad nga portion, so tayo nakakaruan na. So tayo, i-propose ni Pela, ano, kasi pagarigan at ang tupundong ang dapat ti national, so tayo pang-ipon papunduan ni. Yan, iti immediate nga action, Pela ang tatang i-propose ni. Dati pa nakikat ti jay, nakaroon nga portion na kami pa lang ti gravel. Kunapay ti engineering office nga amuda nga adda iti perdina iti kalsada ngem kadito agundaway dalaeng nga nadiskubre akim marupay ti sitwasyon na. Actually, in-propose mi, di ko nga RA 7171, iti nag-propose kami, iti yung datan kimaro. So nga datala nga na amuan nga, man nga min, dagito dado mga kadwami nga magmag-naijay, kat kami lang, that portion na nga time nga, monitor nga nasayaan. May mada pictures mi dito previous nga kada kuan ng lungginan portion nga intermittent section. Ngayon tata pastiyay iso nga i-propose mi nga atwaran niya siya. Idawdawat da kaditi dadakkel alugan kas kumakaditi truck aliklikan da paylaeng nga pagnaan ti kalsada tapnon saan na kumarupay ti perdina. Mark Magdirila, Balitang Solid North.